Giuà! Ma comm'è sta vallina? Pecché ce accussì? Signor, ma io, io le palline le tengo, scusa, voi t'hai sbagliato. Io tengo le palline. Giuà! Eh. Ja, pecché sta vallina che pile qua? Giuà! Giuà, io sono la signora Maria. 'A signora? Maria! E Maria chi? Esposito! Esposito. Eh, mi devo chiedere la valina tu me? Giuà! Signor. Giuà, tu ti hai pigliato 6 euro una vallina, Giuà! E c'è la vallina tutto pile! E tu mi hai pigliato 6 euro la vallina. Signor, in te che palline, voi state imbrugliando! Eh. Come è quello cazzo, Giuà? Com'è? Come è? Ma è venuto... Ma è venuto a guaglione vostro là, che io ho guaglione più corto. O più corto la casa? Eh! Signore risposta, la vallina tu? Non la sa, signore, venite qua a parlare, via! Passate a Milano pa' con quello cazzo. Eh, eh. Pronto? Pronto? Chi è? Giovino! Giovi- Giovino!